Haleluya. Amen. Nopala uphi nopala ngicela lokhu amanzi nisondezele la. Abantu abami ngahlala. Ka letsatsi la pele la mokete o sa lomoswang. Barutwa ba tla go Jesu ba re o rata ha re ka o lokisetsa go jela Paseka kae. Barutwa ba hae ba tla go yena ba re nai ba o rata ha re ka o lokisetsa go jela Paseka ho kae. Haleluya. Are yang motseng go motho ya itseng le le go yena moruti o re nako ya ka e haufi. Moruti o re nako ya ka e haufi. Ke tla jela Paseka ha hao mmoho le barutwa ba ka. Nako ya ka e haufi ke tla jela Paseka motseng wa hao. Haleluya. Amen. A compare bobedi. Barutwa ba etsa jwalo ka ha Jesu a ba laetse mme ba lokisa Paseka. Ya ba baruti ba etsa ka moo ba laetsweng ka teng ba lokisetsa sejo sa Paseka. Haleluya. Amen. Akere ka jeno re kopane ka baka la yona Paseka. Haleluya. Haleluya. Re kopane ka baka la yona. Amen. Amen. Tla fumana palo ya le bukeng ya Johane 13 verse 4 to 5. Yona e bale ya tjena. A tloha dijong a hlobola seaparo mme a nka thaole a itlama ka yona thekeng. Mme a nka thaole a itlama ka yona thekeng ka morao re a hlobole seaparo. Haleluya. A nto kga metsi mme a qala go hlatswa maoto a barutwa. Go e tshware mo ngwana. Haleluya. Amen. A ke le mpense fela. Anka metsi awa tela mukeke wa bona anto itama lete aba tatwa mautu anka metsi awa tela mukeke
Yare ha ba ntse ba eja, Jesu a nka bohobe a boka, a bo ngwatha mme a bo neha barutwana ba hae, a re nkang le je, ona ke mmele wa ka. A re nkang le je, ona ke mmele wa ka. A re nkang le je, ona ke mmele wa ka. Pensifela bana ba. Hallelujah. Anka senwelo a leboha, anto ba neha sona. A re nwelang ho sona bohle. Hoba hona ke madi a ka a selekane, a tla tshollelwa ba bangata, a tshollelwa tshwarelo ya dibe. Inwang sena ke selekane sa ka. Inwang sena ke selekane sa ka. Hallelujah.
tlo kopa bontate ha ba le teng ba lokelang ho ja selallo ba loketseng ba atamele mme ha ba le siyo re tlo tla ho bomme re tlo kgonang ho fetang batswadi. Haleluya. Amen.